Já, við ætlum að ræða vopnaburð lögregluna hérna eftir, en ég ætla að benda á grein sem að Helen Ólafsdóttir öryggisráðgjafi hjá Sameinuðu þjóðunum skrifaði á samstöðuna, þið finnið það undir skoðun, þar sem að hún var að fjalla vopnvæðingu lögreglunar og benti á ýmsa þætti sem að læra mætti af reynslu annara þjóða. Meðal annars að þegar lögreglan er vopnuð þá breytist hugmyndir lögreglunar sjálfra stöðu sína í samfélaginu og stöðu sína gagnvart þeim sem að lögreglan er að venda. Ég sló á þráðin til Helenar í dag og spurði hana meðal annars að þessu hvort það væri þannig að hugmyndir lögreglunar, sjálfsmynd lögreglunar í samfélaginu breytist við það hún bæri vopn. Sko, varandi vopnvæðingu lögreglunar, það eru til stúdíu sem að sýna fram að það að það breytist hegðun manna þegar þeir bera vopn og hvernig þeir meta oft ástandið í undir pressu. Þannig að ef að þú ert með vopn og ert í þeim aðstæðum að þú ert kannski stendur anspænis einhverjum þar sem þeir finnst þeir vera ógnað, þá er náttúrulega líkurnar á því að þú grípir til vopna án þess að það þurfi kannski að það sé ástæða til þess, en oft er það þannig að ef að þú ert óvopnar þá ertu líklari til þess að standa tilbaka, meta aðstæðna kannski aðeins öðruvísi og ekki grípa til sem sagt þess að beita vopninu. Þetta eru bara stúdíu sem sýna fram að það. Þetta hefur líka ákveðna sko vopnvæðing getur haft mjög sterk áhrif líka sko bara fyrir venjulega lögreglumenn að bera vopn, vegna þess að ef þeir eru ekki búin að fá tilskylda þjálfun og ef það er ekki ákveði íþós í lögregluliðinu sem sendir þau skilaboð, þetta er, við hefum bara séð mjög mörg dæmi frá Bandaríkjunum þar sem að vopnvæðing lögreglunar er að hafa rosalega neikvæð áhrif í samfélögunum og traustið er að minka og þeim er miklu frekar beitt og það er til dæmis ég sagði þetta í greininni að til dæmis 25% af þeim sem urðu fyrir skotárásum sem lögreglunar eða urðu þar sem að vopnum var beitt, 25% af þessu fólki var með geðræn vandamál. Þannig að það þarf ekki bara að skoða hvenær þú ert að beita þessu, hverjir eru með vopnin, hvenær kalla aðstæðu til þess að fá sim vopn og ég held að það hafi verið ágætis fyrirkomulag með það að hafa vopnin allavega ekki sýnileg í íslensku samfélagi. Annað sem ég spurði Helena var hver var svona dæmin af skaðanum og hvort að hún myndi mæla með því að íslenska lögreglan myndi vopnvæðast? Sko, ég hef unnið mjög mikið við semst að byggja upp lögreglu og auðvitað er, við erum ekki naíf að halda það að það þurfi ekki einhver sko tilskilin vopn til þess að bregðast við mjög alvarlegum atvikum. Og til þess hefur náttúrulega verið þessi víkingasveit og ef það hefur verið ástæða til að þá hefur hún verið kölluð til. Það sem ég er meira er að tala um að það er miklu skynsamlega. Frekarinn að senda út þessi skilaboð að það sé verið að vopnvæða lögreglu að það þarf að horfa í alla þætti og þá erum við að tala um fjármögnuna þætti fyrir lögreglu. Það er miklu skynsamlegra að setja meira fé í forvarnir og líka skilja ef að lögreglumenn á Íslandi er að upplifa sig í meiri hættu. Þá þarf samtali í samfélaginu. Hvar eru hætturnar að aukast? Hverjir eru hóparnir og hvernig er hægt að draga úr þessari hættu? Frekarna fara beint í það að hugsa um það að öll lögreglan þurfi að vera vopnuð í sínu starfi. Það er mjög mikilvægt að lögreglumenn finnist þeir vera sjálfir öruggir í sínu starfi. Og það skilja það hver einasti maður að það er ekki hægt að senda lögregluna bara út í aðstæður þar sem að lögreglumenn geta orðið fyrir skaða. En þetta er miklu starra mál og kannski er raunin svo á Íslandi er ekkert samtal. Það vantar öll svona samfélagsprógrum, það vantar peninga í forvarnir, við erum að bregðast við frekarna að vera á undan hættunni. Og ég myndi segja að bara með Ísland, við erum alltaf start okkur að því að vera mjög friðsanlegt samfélag, skoðum frekar hvar eru auknar hættur, hvar er vopnvæðing í samfélaginu, hvernig getum við með öðrum hætti beitt okkur gegn þessu og annað með hérna lögreglunum til dæmis í Bretlandi,
þeir eru farnir að neita því að bregðast við útköllunum í sambandi það sem eru kannski möguleg geðræn vandamál til staðar eða fólki í geðrófi. Þeir vil ekki taka þátt í þessu vegna þess að það leiðir oft til þess að það verða röng viðbrögð. Þetta er stórt samtal, þetta þarf að vera samtal við þjóðina, þetta á ekki að gerast í einhverjum prívat bakherbergjum þar sem að þessar stóru ákvarðanir eru teknar.